Siya Kolisi, you've written your name on every heart in this land. You've broken the barriers of cultures and races. You've planted good seed in the ground. Tshifhiwa ḽo kovhela. Ndi madekwana avhuḓi. Ndi khou ri sedze hafha mutambo uyu wa rugby na soccer u ḓi wana uri zwiṅwe zwa zwithu zwine zwa vha zwi khou itea zwi na madzina o fana, fana na zwezwi zwine khamusi ha ḓivha na dzi khadi na dzi penalty ngo to ralo. Zwino ndi khou ri ri fhambanyise heyi mitambo mivhili, tsha u thoma hu na yellow card hu na red card kha soccer na kha rugby zwo to ralo, arali zwi hone zwi fhambanisa hani? Kha rugby na soccer, kha rugby i hone yellow card na red card. Hune yellow card muthu a wana yellow card u ya a dzula nnḓa for 10 minutes. Kha red card u ya a dzula nnḓa metshe woṱhe. Then musi mutambo wo no fhela ya sengulusiwa ha vhonwa zwo pfhi offense ye avha o ita kana vhukhakhi ha vha o vhu ita, ri tshi nga to amba nga Tshivenḓa tshavhuḓi tsho ṱambaho, hovha ho kalula u guma gai. Hune muthu kha rugby ha ṋewi mutambo ngori u khou swika pfhi ndi uri u khou ṋewa red card, u khou dzula mitambo miraru nnḓa. A tshi ṋewa red card i vhaliwa in terms of vhege, zwi amba uri ndi a ṋewa red card ha pfhi ndi khou tamba, ndi khou dzula vhege tharu nnḓa. Zwi amba uri ndi vha ndi wa mashudu arali kha idzo vhege tharu dzine nda khou ṋewa yanga ivha i khou tamba mitambo miṱuku. Sa tsumbo, i tamba luthihi nga vhege, unlike kha soccer vha ḓo wana i khou tamba vhukati ha vhege ya dovha ya tamba mini na mafheloni a vhege. Zwino hangeini hapfi ndo wana red card ndi khou dzula vhege, sa tsumbo hapfi ndi khou dzula vhege tharu nnḓa. Thimu yanga hu na khonadzeo vha nga wana i khou tamba luvhili kana ya ḓi tamba luraru. Zwino arali ya vha i khou tamba luvhili zwi amba uri ndi vha ndi na advantage ya uri mini a thi nga ḓo to fhedzesa tshifhinga tshinzhi ndi siho mitambo. Ndo misa mitambo mivhili kana u ṱalela mitambo mivhili ngo to ralo. Ee, hangeini a huna nomboro ya muthuni ine ra nga to amba uri mutambi u ṋewa yone musi o wana red card. Yellow card kha rugby muthu u ya dzula nnḓa for 10 minutes. Zwi amba uri thimu ya sala i khou tamba i khou shotha. Okay, then ri tshi ḓa kha dzi passes, kha soccer ndi a phasela murahu, ndi a phasela phanḓa, nda phasela matungo kana hoṱhe hune nda ndi khou pfha ndi khou funa hone. Kha rugby afho zwi to itisa hani, zwo fhambana na soccer? Kha rugby bola i tshi phasiwa ndi tea u phasa mutambi, musi ndi tshi khou mu phasa nga tshanḓa ndi tea u phasa mutambi ndo livhana nae. Zwi amba uri ndi vha ndi khou amba uri ndi engele ya mini, ya straight line. Kana nda dzhia bola nda i phasela murahu hanga. Then ndi tshi phasela phanḓa ndi tea u vha ndi khou i phasa phanḓa nga mulenzhe, nda i phasa phanḓa nga tshanḓa i vha foul, ndi vhukhakhi. Nda. Penalty kha soccer i hone na kha rugby i hone, dzi fhambana hani hedzi penalty? Penalty kha soccer ri tshi nga to thoma u ṱalutshedza ya kha soccer. Ya soccer i itea musi vhukhakhi ho itea nga ngomu ha dzi 18 dza mini, dza vhakhaedu. Musi nṋe ri na bola ri tshi khou kora ha vha na vhukhakhi, ndi hone hune ra ṋewa penalty nga ngomu ha dzi 18. Kha rugby vha sedza mudavhi wa rugby a huna dzi 18, a huna mitalo heiḽa yo no nga ya bola ya milenzhe. Zwino hafhaḽani vhukhakhi vhuṅwe na vhuṅwe vhune ha itea whether ho itea kha tshipiḓa tsha vhoriṋe vhane ra khou athaka kana tsha riṋe ri no khou tsireledza, vhu vhidzwa pfhi penalty. Zwi sina nthuni, zwi sina ndavha uri vhukhakhi vho ho itea tshikhala tshingafhani mapalani. Okay. Ee. Then ra ḓa kha goal, u kora ha soccer hune khamusi ho kora nthihi i ḓovha i one goal, then kha rugby zwone ri tshi sedza zwi fhambana hani, i ḓivha one kana hu na kuṅwe kuitele nga ngei kha rugby? Okay, kha rugby hu na u kora huraru hune ha vha hone, arali ndi sa ndi ḓo ṱalutshedza hoṱhe u kora hone. Hu na u kora ha try hune fhaḽa mutambi a gidima na bola o i fara nga tshanḓa a swika i vhea murahu ha mutalo uḽa wa mini wo livhanaho na mapala. Hune hafhaḽani thimu i ṋewa vhugai point 5, zwi amba uri ndi zwikoro zwiṱanu. U kora ha vhuvhili hune ha vha hone ndi musi Mutambi o bva a tshi khou bva u kora mini try hune a vho ṋewa point 3, hune a vho ṋewa point 5. U dovha a fhiwa tshikhala tshori iya nu dovha ni kore hafu ni sa khou khakhisiwa, bola i tshi khou takuwa i tshi nga penalty, hune u kora uho ni ṋewa point 2. Zwi amba uri musi no kora nga kha try ni ṋewa point ngana dza 7 dzo fhelela. Zwi amba uri ndi try na conversion nga luambo lwa rugby ndi point dza 7 dzo fhelela. U kora ha vhuvhili ndi ha penalty, hune ha penalty thimu i ṋewa point 3. U kora ha vhuraru hune ra ḓo amba nga haho ndi u kora hula hune ra ri ndi drop goal, hune uri vhaṱaleli kana vhathetshelesi vha zwi pfe zwavhuḓi nga luambo lune vha lu pfesesa, ngori ndi a tenda uri vhunzhi ha vhathetshelesi vha pfesa luambo lwa bola. Ndi fhaḽa hune bola ya ri i khou tamba, vhathu vha khou phasana, mutambi a soko vhona uri mini mulinda vhuno haho mapalani, a raha bola ya palani ya swika ya dzhena mambuleni. Zwino ngori hangeni kha rugby ahuna mini, ahuna mulinda vhuno une ra ḓo amba nga hae. Zwi amba uri ndi musi bola i tshi khou tamba, mutambi a vhona zwori mini ahuna hune ra khou ya hone sa thimu, uri ri kore try zwi khou ri konḓela, a dzhia tsheo yo raha bola, a raha bola ita mini ya dzhena nga nṱha ha mapala, hune a ṋewa vhugai point 3. Okay. Na ri ḓa kha ḽo fhedzisela. Kana hu na zwiṅwe zwine ni nga khou ḓadzisa hanefho u fhedzisela? Hai, nda khou nyaga u amba uri ndi hone hu kora hune ra vha naho. Zwi amba uri ndi mafhungo uri mini ndi point 2 dza conversion, ha vha na point 3 dza penalty, ha vha na point 3 dza drop goal, ha vha na point 5 dza try, dza vha dzo fhelela. Nda. Okay, ri ḓa kha ḽo fhedzisela hafha ḽine ḽa vha ḽa vhagudisi. Kha soccer u wana uri dzi coachara kana na hanevha vhane vha khou ḓi thusa sa coaching staff hanefhaḽa, u a ḓi wana uri hafhaḽa vhathu vha vha tsini na mudavhi hanefhaḽa hune vha vha khou ḓi sumbedza uri a zwi itiswe hani kana kutambele ku vhe kufhio, ngori aḽa vha tshi khou vhudza vhatambi. Afha kha rugby ri wana vha sa dzuli hafhaḽa tsini na mudavhi, afho zwi vha zwi khou itiswa nga mini kana tshi fhambanyiso hezwi zwithu zwivhili ndi mini? Okay, ri tshi nga to thoma ngo ṱalutshedza kha soccer uri ndi ngani vhagudisi vha tshi dzula banngani hanefha mudavhini nga ngomu. Mutambo wa soccer a u vhi fast nga nḓila ine musi u tshi khou ṱalela wa kona u dzhia dzi details dza mutambo uri hu khou tambiwa zwino u khou yela gai. Ngeno ha kha mutambo wa rugby, ngori mutambo wa rugby ri vha ri khou tamba nga zwanḓa ri tshi thulana ri tshi kuḓana. Zwino zwine zwa itea ndi zwori mini, musi hu na zwithu zwo no nga dzi try, hu na fhaḽa hune vha vhona try i tshi nga mini a yo ngo ḓa nga nḓila, hune malugwane a ri mini ndi ṱoḓa thuso kha vhaḽa vhane vha vha khou vhona mini mutambo kha mini kha screen. Zwino uri vhagudisi vha rugby vha si dzule fhaḽa ndi ngauri musi vho dzula hafho hune vha vho dzula hone, hune ra ku vhidza uri mini ndi kuduni kwa mini kwa dzi coachara, hune kha mutambo wa bola ya milenzhe vha ḓo wana hu na fhaḽa hune ha vho dzula mini dzi commentators, havha vhane vha vha khou ita mini vha khou ri khuzela mutambo uri mutambo u kone u nyanyula. Zwino havhaḽa vha vho dzula hafhaḽa vha ḓo wana vha tshi sedza hafhaḽa vha khou vhona mutambo kha mini kha screen hafhaḽa phanḓa havho khou vhona vhu TV hanefhaḽa. Vha khou itela uri mini musi mutambo u khou tamba a kone u vha a khou kona u dzhia mini details dza tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha khou itea, ngori a hafhaḽa u vha a khou zwi vhonela mini tsini zwoṱhe. Ngori sa tsumbo mutambo wa bola ya milenzhe vha ḓo wana uri coachara u dzula lurumbu, dzi dzula lurumbu luṅwe, ha vha na vhukhakhi vhune ha khou yo itea mini kha khona ya matungo haḽa maṅwe a mini a opposite na hune mini vhagudisi vha vho dzula hone. Ngori hafhaḽani vhathu vha siho kha nyavhanyavha ndi a kona u zwi vhona zwavhuḓi ngori a huna nyavhanyavha. A hu to vhesa na u sendela tsini nga maanḓa vhatambi kanzhi kha soccer. Ngori vha ḓo wana vhunzhi ha vhatambi arali vhu tshi pfhi vho momelana nga maanḓesa ndi vhararu. Zwino kha mutambo wa rugby vha ḓo wana uri vha ya swika vhana vha swika 7 vhatambi vhane vho ita mini vho ita tshikhuvhugu fhethu nthihi. Tshiṅwe tshifhinga mugudisi u a balelwa u fhedza a tshi kona u vhona zwori ndi mutambi mukene na mukene vhane vha vha nga ngomu tshikhuvhuguni, zwi tshi khou bva khori ndi vhanzhi. Zwino o dzula hafhaḽa kha screen, Screen tshi mu dzhiela zwithu tsha ita mini, tsha zwi ḓisa tsini zwavhuḓi, a kona u vha khou tou zwi vhona zwori mini, okay mutambi mukene na mukene ndi vhone vhane vha vha hafhaḽa. Arali hu na vhukhakhi vhune ha khou itea, u a kona u zwi vhona zwori mini, mutambi mukene na mukene ndi vhone vho itaho vhukhakhi. Musi mutambo u tshiya u awela, ene u a kona u ḓivha uri mini, okay ndi khou tou amba zwifhio na mutambi mukene, nda amba zwifhio na mutambi mukene uri a khwinise zwifhio. Ndaa. Na lune tshifhiwa ri khou livhuwa nga maanḓa, ndi fulufhela uri tshifhinga tshi ḓaho ri ḓo ri khou dzhena vhudzivhani ha hezwi zwithu zwe ra amba ngazwo ṋamusi. Yo tou vha introduction kana uri ri to sumbedza uri ri ḓo ri khou sedza zwifhio tshifhinga tshi ḓaho. Ri khou livhuwa nga maanḓa u bviselwa khagala nga mutambo wa rugby nga maanḓa, ngauri ri khou sedza wone ri tshi khou vhambedza na sokha, ngauri sokha ndi yone ine vhunzhi ha vhathu vha ḓivhesa yone, lune ndi nḓila ya uri vhathu vha pfesese khwine musi ri tshi khou amba nga rugby ngo to ralo. Nda na nṋe ndi fulufhela uri musi ri kha lwendo lwo funza lushaka nga mutambo wa rugby na mutambo wa bola, ri ḓo kona u swikelela hune vhatikedzi vhanzhi vha fhedzisela vha khou kona u pfesesa phambano vhukati ha mini, ha mutambo wa rugby na mutambo wa soccer, zwa dovha zwa ita uri na vhaṱaleli vhanzhi vha ḓiwane vha khou ita mini, vha khou tevhela mutambo wa rugby. Ya, na zwino muhumbulo muhulwane ndi wonoyo, ngauri rugby i khou ḓi tamba, mara u wana uri vhunzhi ha vhathu a u tou vha vhona interest kana u swela mbilu u ḓivha nga mutambo hoyu. Ri khou pfha uri nga u thusana then ri ḓo kona u zwi bveledza hezwi zwithu zwivhi. Ndaa. Siya Kolisi, you've written your name on every heart in this land. You've broken the barriers of cultures and races. You've planted good seed in the ground. Radio Best Music. Oh. Young Tiger, see a man, baby, don't need to just to apologize to you. Okay, Atachelesity, GHF Music. Oh. Miya bana kamfarele ndoto kakati ndozvidiva ndemufuna ndoto papati ndikombela mfarelo tingadoviti ndazvidiva hota henda mutendisa ti ndamuvudza uri pepe tingajoliti mara hota zwithu zvambodishanduka ti tivotoma uḓi ita cheeseboy ti ndichitamba nga swega dza maboka ti Timberland puma na dzi Nike ti chivotshila sa muthu a re bachela ti hune ndi tshi khou pfa ndi khou ḓivhelwa ti mara please baby kafe hapa ti ndimuvudza zwoṱhe baby zwe nda guda ti zwa u tshila sa nḓowe sone life ti nṋe ndo guda nṋe ndo vhona nṋe ndo tshintsha ti ndo muvhesa zwo guma zolingana ti ndina fulufhelo ḽori zwi ḓo luga ti one day nga nṋe ndo ḓihudza ti khou muvhudza zwa vhukuma ndo ḓivhudza ti songo tsha pfa zwa vhathu nṋe ndo tshintsha ti zwa u dzhola ndo zwi laṱa nṋe ndo guda ti ndi a mufuna ene u ḓinga langa ti songo tshuwa ndene number 1 ti habe khaye ndi mudzuli ti mufhiri ti kha nthembe ndi munna wawe ti hold on baby kha fhumule ti zwi ḓo luga mudzimu ndi phindulo ti kha ri vhe shapu ri shonise maswina ti thi nga dovhi nda vhaisa mbilu yawe ti baby boo habe nṋe ke a u rata ti ndi takala ndi nayo yo zwi ḓivha ti okay baby kha fhumule ti hovhu ndi vhurifhi kha ri ndi vhuvhale ti dear love ende ndi a mufuna ti ndo muṱuvha ndi tshikhala ndo muguma ti zwi vho tonga nṋe na ya ri tsha pusha ti holunoni ndi luṅwala ndo luṅwala ti ndi khou tou pfa mbilu yanga i khou vhavha ti baby boo ndi nṋe ṱhompho ti baby I'm so okakhane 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 baby I'm so okakhane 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 baby I'm so okakhane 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 baby I'm so okakhane okakhane okakhane. Ndo mu vhaisa zwino ndi khou zwi vhona. Baby I'm sorry ndi khou wonga magona. Ndi nga si kone u tshila ndi si naye. Ḓuvha na ḓuvha habe ndi humbula ngaye. U ya nḓadza u dzula a khou sea. Zwino siho tsini ndi vhonga ndo ṱutshelwa. Baby can't wait uri ndi vhonane naye. Ri farelane ndi ise phanḓa naye. Baby kha ḓo dzika ndi thome ndi ambe naye. Hafho tshi zwi ḓivha uri nṋe ndi ḓala ngaye. Ende a thi ṱoḓi u vhesa kule naye. I just can't uri ndi ṱalane naye. U ṅwana ndi ḓirwa khana ngaye. Ngazwo ndi sa ofhi na u tshimbila naye. Baby I'm sorry. Okakane, okakane, okakane. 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 I'm sorry. I'm sorry. Yes, people. It was good to be here. So we thank you for your presence. We thank you for your support. We thank you for your time. We thank you for your oneness. We thank you for your togetherness. Hopefully in some other future, we can do this again together like we never do it again together before. So you want some more? Are you sure you want some more? Let me know you want some more. Tell me you want some more. Talk to me about some more like you never talked to me before about some more. Yes. I love will love you like we never loved you before. I hope you love me too.